Chibai, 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 chibai. Tunia hi mi tamtah in ima, ima, akima vanga Bible a akijih lou, kihet lou jeh a chu, maicham a kisei ngam lou ti hi. Tuni point khat kasei ding ahi. Ipi ham, chapang ho ham khat, isang ani ham khat, ikou a, lai tang ta di ti na. Ahilou le, Lunminthang lang ta di ti, kiti a vang, kijah lou sa, kithip bet na. Asang a le anu apa na kou a vang thip bet. Kijah mo sa jeng, hung lou, kiti chonset ahi dem ti thu. Nu le pa thu ngai lou, kei bou kati e ta, che mang dil kiti ho hi, chonset ahi dem na. Tulai khang a tam a tam ta chu me. In langa, Delhi a che hi in thinglhang jole bol, in thinglhang jole bol sang Delhi a kache ding ahi na. Delhi a um in, Delhi a um ponge Bangalore a kache ding ahi na. Hiti ajat, ajat, nu le pa thu nung lou ho hi, Bible in ipi sei em vet diu ahi o. Bible vang chun, hichu hi, songa sel di ti, thadoh di ti jeng chu me. Lou chal kiti na. Kua kasei chu. Anu le pan khat le kou a hung lou thu ngai lou, kiti chu, songa sel di ding. Ahi chong chu Bible pi kasei kit nam ti chu. Khosunga um, numei hon asel lou ding, pasal atha na hon asel kit ding lai dan e. A Bible a um chu na, kan sim di chu a. Deuteronomy bung 21, chang 18. Pakai, khat touvin, chapa milou chal, chapa milou chal khat le dongma, ma a chon, nu thu pa thu ngailou anei kha a. Nu thu pa thu ngailou anei kha a. Anu le apa ahil vanga athu lhon ngai dih louva aum ahile, anu apa achapa lhon chu amat jeng lhona achenna khopi kelkot phunga thutan vaihom mapang upate henga ahin puilut jeng lhon ding. Chule anu le apan upa ho jah a asei lhona, hiche kachapa lhon hi alou chalin, dongma ama in akisan, keini thu angai tahih hel jenge, milop mi neh hattah le jukham jing mi ahitai, tia asei lhon ding ahi. Chutah le khopi sunga mihon hitobang mi phalou hi songa aselih jeng diu ahi. Wow. Gimnei dan chu na. Kasim, kati jong ajang ngap ngap me. Ei jong kijao chu na. Athu na ho khu ipi ham tile, keini thu la nung tapoi ti. Hedi khat chu. Henge, tona tabang ga kisei thu chu um hin, hivang chu ngai tau ngo. Koi chun anu le apa thu angai lou ham tile, anu le apa chu tehse ta, lah thei talou, athahat talou, na. Ahile, achate chu hung khangtou jep ta. Vetang tulai chu anu le apa ten mobile ahile, tua mobile ahet ta. Akhoh le chu Bible kisut tile, masang lai khang a chu. Hey, nangho khang lai a chu, ana, nangho khang lai a chu, kelcha savun nana ki, um dan chu, for example na, kelcha savun nana kichen jiuvin tulai khang in kelcha savun ho hi, von in akimang tapoi tulai bong vun kimang ta, ana ti diu dan chu, um dan chu kati khantou na pa chu na. Anu le pan bol hin tila bol nana, het di khat chu, i khantou vanga chu i nu le pa thu khu kipel thei lou hi o. Na, nu le pa thu chu nun tete ding. I dih, i dih lou, chi chu thu chu mi, athu a na thip, na thip lou, that is not an issue, chi chu dih lou hi, na lou chal, na lou chal lou. Athu a na nun, na nun lou, chi point pa se Bible a ve chu na. Na, chi chu ahi. Ale, thil nang hon na sei diu chu alhangpi a, kithem hen lang, i nu le pan hethem thei ren tile. That is also not the point. I nu i pa chu them tale, them mo tale Bible in athu a nun ding ati nun ding. But, i nu i pa thu chu Bible thu toh kitoh lou hile vang chun, Ephesi bung 6 ma vang khun, themcha khat request bolna thei. I nu le pa koma request bol kibol thei ana. Ama just kilou chal direct a kikhat thei lou lai he. Hijeh chun, na, tunia hi. Tukhang deh deh hi generation gap ahung ikhat, ahung tam lheh jeng tan, English jong ithem uvin, ajat jat ahung uvin, YouTube ve, ajat jat ve, anu le pa ten, ipi abol ham kihe talou, but lampi dihlou a che bou chu me na. Messenger na kichep, ajat jat na kichep, Facebook na kichep, nanu napa nahet talou, nang bou in nakihet, but hichu a chu nachonset na pa chu, Pathen in nikhat le nathu, nachung thu atan ding. Ichan gei alet na pa chonset pa chu ti chu. Na. Umdan chu, henge kei jong ka la le PUBG ho ka kichep chu me. PUBG ka kichep khop pai ta le kanu ne kou le kei jong ka che gei. Ahivanga chapang tamtah ho hi. PUBG kichep ban pa te le khun anu le pan hung in. Lang hung in ti le. Khongai tung, khongai tung, khongai tung. That means jong chu chonset ta chu le chi Bible dungjuia. Kei kasei poi, Bible in asei na. Hiche chu songa seli thei ding. Tule songa seli lou leu, Old Testament khang te Pathen achunga gotna pe thotho ding na. Ven gotna pe thotho ding. Aban teng le, ahung khangtou jep, aboi hi na, hiche, hetthei a thu ngailou thu chom ta. Them kaching jep me, ti ho na. Kaching jep me, mi tamtah khet jep me tua Delhi a kom hin. Delhi a, lekha jong sim deh lou na. Lekha jong sim deh lou, room a nomtah uma, um ni lum lum. Adong ma po tom ko mai ti chu mai vang a chu. Anu le apa te chun, o, kachapa chu langa ho, thil phatah abol hinante tia sum ahin thot thot jeng. Chujong chu anu le apan lekha simin atia Delhi a so, aman asim lou na. Ju le sa neh deh lou pi chu me ma chu Bible dungjuia chu, chonset tho songa seli thei chu, thu ngailou thotho chu na. Hiche point pa chu kaga sei hin tin, hiche a chu kasei hel kasei ba um te ding kei chu. Pathen thu them tah i khat tah chu kahi poi. But, hiche kasei ji ho hi lecture kape poi na. This is not a lecture. Hiche hi ken, na lunggel ngaito dan in sei u. I share lai chan uma chu, khat le khat hiche thu i kihetto diu a chu. Hiche video i share u te kati chu me. I sa subscribe, henge sum hol view hol nati le, subscribe louvin neive jeng u, akhoh poi, subscribe hih u, akhoh poi na. I don't care, Pathen in pha asah le khat jeng inte, na ve, but hiche thu hi i het diu a, ken jong kahet nangho koma kasei ta. Tua chu nahon nahet pau chu na sharing lou le chin na thu chu nanga kitai ja Pathen in nang kikah tai. Bye bye.